Kusa hapnani phailaijak. Tama tama available kusa berai nailaigrana. Haino hai lamsogo norokno tinini video o nahadi eko buphangni snamjak khumtam naithokmani ang tabuk Saras Mela o phai sopaijak hapani o cholai tongo. Omo wngkha o flower girl rokni bagwi oro khumtamjak sarjak chwrairok. Tini halai ang bwkhanai straight khlaijak sinai, eko omo halai bwkhanai beautiful yoho tabok ang Revlon bai khlaijakni thangwi tongo. And yang tei ani tete video sai tongphlai bwkhanaino straight khlaijakni sakang. Bwskango kwbangma programs rok tongo tei Christmas and then teibo pending o tonghlaiba, so that's why bwkhanai kusa straight khlai agana hwnwi wansugwi tongha phlai. Nahade ani bwkhanai birat lokjak, ang ani achai jormo se arekla bwkhanai kolok khlai maya ho, tani hwnmale bwkhanai birat kokmani bagwi kususa lohlai se rai ma khiyo. So that's why ani birat excited ani bwkhanai nene bai kolok khlai. So finally here it is, complete oha 1 hour nangjak i bwkhanai straight khlai phuo. So nokbar ai nangjak hani bwkhanai no mo isakno lowo ang aro bini sa radi able. Phungam jotono. So, tabuk bachai tongo 8ta phurungni. And tabuk ang recording khlaini bagwi Melody Cave Studio o okhajak. And yang tiya halai, dada tang halai gari si twi phaini ani banta. And doha birat studio thangjakya, gan rok bo rwchapjakya. So, finally guys, tini hala nogo ano onek din ni pore, onek bosor ni pore gan rwchapmani nuknaiha. And I'm so excited. And again, mahang pura dull wngjak. Tani hwnmale ma thuji kam proper mukri bo manjakya bini bagwi. Kusa kusa kongra bakha bo wng tongha. Let's see, hope for the best and hope goes well. Yeah. So, chwng finally Bisramganj ro sopaijak, tabok le chwng recording ni bagwi Romona rwi tongo, Nomona de na Romona? Romona rwi tongo, Rauna, Rauna, Rauna rwi tongo, and malai di malai dada. Hi. Bini compose gan rwchapnai chwng Golden Jubilee theme song. So excited and bwrak khwnathok nokbo khwnathokjaknai, I hope so. So, yeah. To yang tiya halai himwi tonglaiha, o naidi dada tang sakang tiya thangsokjak, bwra yakung doma se bongni puap re puap. And angni tinini outfit la full black, ang black color bwra hamjao, that's why nokana maximum black color mamang chumjak nuknai phile. And yang tiya mahalai malai di tete, bo halai sample o porai tongo class 12 o, this time bo boro exam rwnai and bo bo rwchapnai, chwng bwrwi rokni chwng dui jona and chwla rokni bo emara dui jona. So finally chwng Melody Cave Studio dro sopaiha, tabuk chwng gate close actually phindaha halai wait khlai di hinwi saha, tabuk khulok phainai. So finally chwng enter khlaijak tabuk halai chwng yang tei kuchusa practice khlai tongha, da swkang kuchusa baire thajak tabuk and tabuk halai chwng chini gan no kuchusa rwchap yohoni sakang ira swrwng lai tongha phile. Tabuk lai chwng record khlaiyani bai bisingo hapha record khlainai room tiya and yang tiya tongo da Bijoy bo chwng koroja halai chwngno guide khlaini bagwi and yang tiya tabuk lai setup khlai tongha. So yeah, tabuk lai chwng rwchap sinai. Oh, sorry, sorry, sorry. Tao phainai. Main part record khlai palaiha, tabuk la alto no khlainai. So, chini part no chwng rwchap laiha, rwchap thaino, tabuk lai chwng yang tiya chini je rwchap mani no khwnai tong laiha. And nok chini expression rok nuk manai, iro, so nok onoman lagai sidi gan barai jema nongnai. Kwbangma disco tong. Kwbangma disco tong. Dada tang lai tenor bai bass ni voice rwnai ha bwle. So chwng bogra chabwi tongphuru chwng yang kusasa baireo phaiwi refreshment khlai phaiha and yang dia chwng tete bai kusasa yang reels ni bagwi story o rwani hinwi kusasa are khlai video khlai laiha and naidi ani kopal straight khlai plai dra phulai ba borjama khlai nukjai tongha jephabo. Actually tini aro keha jaga thatai tongmani ang, but recording tongmani bai sibono cancel ma khlai rwlaha ble. Boro thatai hwnmale Damsara thatai planning tongmani, but unfortunately emergency recording hwnlaiba yang tiya jora ma rwha ble, and Damsara no cancel ma khlaiha ble. Taklai Christmas shopping bo ma khlai diya, and actually ang Christmas ni video rok khlaiyani hinwi tongmani shopping khlaimani rok joto khlaima diya, tani bagwi hwnmale ani exam rok tongmani bai ekdom somoi rwma diya and somoi rok bo kulok diya. So araini wngsiya, so nokni Christmas planning rok barai shopping rok khlai plai hai de guys. So comment o sabai di nok, ang lai ma khlai diya. Tabuk khlai bisingo habai grana dada tang record khlai plai hai de nai grana. Khapang swrangwi tongthokma bai. Okay, so chini finally record khlai palaiha, tabuk kusasa iro demo khna grana, mixing baki tongo, so nokbo khnai barai nangjaha kusasa sadi do. Okay, palaiha tabuk lai chwng thangsinai and thangya hwnwi swkang yang dada bai kisa korok salai grana. Channel ni bagwi se kok se saya. Phaibrung brum ani channel bai kok saro. Tini ba, iske bina adhura hai. Rosmi Tripura channel subscribe khlai di. Subscribe khlai di, subscribe khlai di. Khlaiya hwnkhe YouTube ni kwmai thang di. Okay, so tabuk lai chini finally recording palai chwng tabuk kiphilwi tongo. Bok thanai Sabroom o. Train bai, by bus bai. By bus. By bus thanai, halai chwng halai. Chwngbo by bus. Agartala thanai chwng halai. Ani tete bai. Halai bobo Sabroom tiya back khlainai tini. So, tongthoha. Gan pinda ha aro mixing khlai the baki tongo, and then halai finally khatam. So, taratari nukdanai, tamana di. Khadya bostu. Ta bai sanai sadi. Sadi ba tamo sanai. Siya bole. So, lobon loito na to. Piyaj de, piyaj. Thanks for watching. See you in the next video. Bye.